Jam 2 pagi, kamu terbangun. Ada suara langkah kaki di loteng rumahmu. Masalahnya, kamu tinggal sendiri. Tak ada siapapun di rumah itu. Langkahnya makin jelas, makin berat, lalu diam tepat di atas kepalamu. Tiba-tiba, kursi di ruang tamu bergeser sendiri. Suara gesekan keras. Dalam Islam, jin bisa buat suara untuk menakuti atau mengganggu manusia. Biasanya terjadi saat rumah jauh dari bacaan Al-Quran. Dan yang paling sering terdengar, pintu terbuka sendiri, bisikan suara kaki. Tapi ingat, jangan tanya. Siapa di sana? Itu bisa jadi undangan untuk mereka masuk. Apalagi kalau kamu jawab 3 kali. Mereka bisa masuk, bukan ke rumahmu, tapi ke tubuhmu. Dan setelah itu, kamu tetap hidup. Tapi bukan kamu lagi yang mengendalikan tubuh itu. Karena malam itu, kamu tidak sendiri. Kamu sedang dibagi. Jangan lupa subscribe ya.